Eskerrik asko, ¡aupa Elba! Sociedad Deportiva Eibarrek gol egilea.